Suratul Humazah. Sura ibár nam Humazah, zar maáni aibla goiya. 104 nombóror sura ibá, no ayat ola uggúa Mokki sura. Sura ibát maze zubane yáto icárate foriyar mozak goróiya, bonnai goróiya, gibot goróiyalla azabor hóbor diyé. Zetará sáñte sáñte cómbottire Allar rastat hóssa nogorí sibi dóre. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. ويل لكل همزة لمزة. Hár aibla goiya, tháththai goróiyalla hálaki, yáni aiddone yáto cáikkat, icárate yáto zubane manúicor izzotor fisá foróiya. الذي جمع مالا وعدده. Ze mal zoma goré ar híin gone. يحسب أن ماله أخلده. Híte tháre de hítar male hítare hámicá rakíbo. كلا لينبذن في الحطمة. Honótte no hítare dholonit félai diya zaibo, yáni jahannamot. Jahannamor ekkán nam hútama, zar maáni dholoni. Kiyólla hoilé híane manúicore dholi musori feçi galaibó. وما أدراك ما الحطمة. Hútama ki tuñí zano né? نار الله الموقدة. Allar oin ziyán zalaiya. التي تطلع على الأفئدة. Ziyán dil ókkol foijjonto uçíbo, yáni baáttu zoli zoli bútore amgurda foijjonto dóribo goi. إنها عليهم مؤصدة. Becók, hítarar uore hían bon goijjá, yáni zuzuki ókkol héntu neelibár rasta no táke fán killuk maijja óibo. في عمد ممددة. Thanaiya thúni ókkolot.